Khai le guai Zomi u le nau kuaman ciat tuni a damkim ciat dingin ah kilamen hangin ah tuni live video khat bawl kik leuleu nuam hangin ah bang kikum le bang genkhawm nuam i hiam cih leh nungai suahkhiat kong post khiat ahi. Zomite tua i dinmun danin ah i dindin le i pai tohtoh le bang i mailamah en bang kituak kha ding hiam? Bang teng kingah kha dinga bang tuak kha ding i hiam cih tua kikum khawm to leng ut hangin ah tua thu gen to ni in ah i gensa mah bangin ah a sawt lo ding ut i hih ciangin ah minute 20 kim a zawh ding ut hangin ah tua dan khatin ah a tom nono in ah bawl to zel ding i cih mah bangin ah tuni zong sausak lo in ah a tom kim dingin ah ngaihsun ni in ah tua dingin ah gel sawm ni in ah hong sawt khak le lah kingaidam ni. I thulu pen thu khat bek koih ziau nin maw? Zomite tua i dinmun danin i pai tohtoh le i mai-ah bang i tuak kha ding hiam cih thulu gen to ni in ah i thulu a pai to pah dingin ah Zomite pen tua i dinmun i om danin ah i om om le i tuak ding pen hamsa mahmah kha ding hi cih pen kithei hi. Bang hang hiam cih leh a beisa ciangciang a zong bangmah sepzawh le bawlzawh taktak kinei zo loin tu-in ah i Zomi sungah, i minam sungah, i gam ah, i lei ah kithutuak lohna, kipumkhat lohna, kipawl theih lohna lungsim Zomite sungah ngomkhai manin ah dahhuai mahmah hi. Pawl nih pawl thum thautawi kipawl mahmah zong pawl nih pawl thum pha khin hi hang. A beisa hun ah i gen mah bangin ah, i gen ngensa mah bangin ah i kipumkhat theih kei a, kithutuak theih kei leh CNA, CNF, Hakhate khut sungah i Zogam, i minam, i pupa satsa, i Zogam nuam, i gam i lei, i minam na lem i tung ding hi, i tung kha ding hi ci i gengen mah bangin ah tua thu pen hong tung kha thei mawk dingin kei bangin ah tua i paidan i pai tohtoh leh kei muhna le kei i ngaihsutna khat ah hong lut hi. Bang hang hiam cih leh a beisa ah zong bangmah CNA te, Hakhate kipawlna pen zo zo mahmah lo hang a, tu-in ah pawl nih pawl thum kisuah nidangin pawl khat bek i hih in zong kinanglah mahmah ahih leh tu-in ah pawl nih pawl thum kisuah ta ahih manin ah nanhak semsem kha dingin kei bang ka lamet hi. In ah kei muhna dan hi. In hih dan a i dinmun i pai tohtoh le pen hamsa mahmah ding hi hang. I gam pen hut zo lo, kem zo lo, i minam hut zo lo, kem zo lo kha ding hi hang cih pen kimu to pah hi. Bang hang hiam cih leh a hang in ah a beisa ah zong Khalkha CNA ten i gam i leite ah i neihsa, i lamsa sum le paite zong, i khawisa gante zong hong laksak in ah a ut bangbang i gam ah i lei ah ngom hi i cih mah bangin ah tu-in ah nung mahmah in ah PDA te tawh kipawl khawm in ah CNA te, PDA te makaihna tawh Leizang khua ut lo pipi in ah amau galkap dingin ah mi 10 bang, Zomite 10 sitset bang hong lakhia hi cihte i gen a, tua thu dinmun dungzui in ah i et toh takteh bang kimu to semsem hiam cih leh tu-in ah CNA, CNF, Hakhate in ah i neihsate bek hi lo in ah a mi mahmah ut bang a hong bawl in hong la ta huaih man hih i dinmun dan i pai tohtoh a, i kipawl theih kei a, i kipumkhat theih kei a le i gam pen hut zo lo semsem ding in ah CNA te in ah hong ukna, hong uk ding a, i gam i lei, i Zogam, i pupa satsa, i gam nuam, i Zogam nuam pen hong laksak in Zogam ci omsak nawn loin Hakha gam hi ding a, Rairam hong suah ding a, i gengensa mah bangin Hakha pau, Lai pau hong zangsak in Chin Pyine i cihcih pen Chin Pyine hi nawn lo in ah Rairam hong suah ding a, Zomi bei in, Zogam bei in Rairam hi ding a, Laimi hong suak ngeingei kha ding uh hi. Tua ding i ut kei leh tua i paidan khawl in ah kipawlnate pumkhatin dingin ngaihsun pha mahmah ding hi hang. I gam i lei i humbit nuam, i minam humbit nuam, i gam i lei ah Zomite man thu nei-in, Zomite man na semin, Zomite mah kimakaih-in i gam i lei nuamsakin pallunsakin i minam pallunsak ding hi hang ci i ut leh i gengensa mah bangin ah i minam pen ah pen kipawlna tampi omsak lo in ah kipumkhatin hong do gal i melmate pen do khawm, sem khawm, zun khawm ding hi hang. Tua hileh i melma, hong melma i Hakhate in khut sung pan ah i peng zo ding a, ei lei in ah nopsakna ngah in i gam pallunsak ei lei ki-uk zo kha ding hi hang cih tua thu tuni-in mukheh hi hang. A beisa i gengensa hi in ah Zomite kipumkhat thei mahmah lo hi ciangin ah mi khut nuai mah kitung kha mai ding hi cih i gengensa mah bang tu-in zong ut in ut ta kei leng aana tawh mipum mahmah hong kaikhia in hong manta huai mah bangin ah a beisate ah hong that hong manin i neihsate hong la ciang hi in tu-in ah amau ut thu in galkap ding hong la cih mawk pen Zomite in ah thuneihna kinei zo mahmah nawn lo ahi tam cih pen kimu ta mawk hi. Tua ahih manin Zomi u le naute aw, kipumkhat in ah na sem khawm mengmeng ding hi hang. I kipumkhat theih kei a, na i sep khop theih kei leh ei ut tek, ei thu tek deih a i pai tohtoh la, tua dinmun i paipai lai leh Hakhate CNA, CNF te khut sung pen ut in ut ta kei leng i tung ding a, Zomite thuneihna, i thuneihnate hong bei in, i gamte hong bei in ah, Lairam hong suak in, Laipau zang in ah, Laimite khut sungah i minam, i gam hong tung kha teitei ding ahih mah bangin tua hong tun man ah, tua i paidan khawl in ah, kipumkhat in ngaihsun mengmeng ding hi hang Zomite. Hai om nawn lo in ah, Laimite khemsa le minam dangte khemsa in om nawn lo in hoih takin ah, ei le ei in ngaihsun ah, ei le ei ki-uk theih nading, ei le ei in ah thu i neih zawh nading, i gam, i pupa satsa gam a kipsuak nading i ut leh, ei teng mah in ah makai teng, Zomi khempeuh ahi zong, i minam makai lutangte khempeuh in hoih takin hong ngaihsun mengmeng un la, kipumkhatna ding hanciam mengmeng un cih tua tuni in a kigen nuam mahmah hi hang maw. In tua i gamtat dan, i pai dan, i pai tohtoh le pen Zomite in i gam i tan ding a, Zomite thuneihna om nawn lo in, i gam tan bek tham lo in ah, i thuneihna, Zomite thuneihna bei in, na khempeuh Zogam sungah ei sep zawh om nawn lo in, Laimite sep tawh i gam, Laimite makaihna sungah i gam i lei i tung ding a, i minam i tung kha ding hi cih tua tuni in ah kigen hi hang. Tua i tun ma in ah kipumkhat in na sem khawm ni cih tua tuni in ah i thu tua teng a kigen to hi hang. Nakpi takin lungdam ing in ah, hong ngaihsak den, hong view sak, hong ngaihsak a, subscriber hong bawlsak khempeuhte tungah nakpi takin lungdam, hong share sak khempeuhte tungah zong nakpi takin lungdam. I YouTube ahi subscriber hong bawlsak nih le khat om to zel na hih man un ah nakpi takin ah subscriber hong bawlsak khempeuhte tungah nakpi takin lungdam mahmah hi ing maw. Nakpi tak lungdam mahmah hi ing. Tua le Facebook te zong hong etsak in ah, hong view sak in ah, comment te, share te, like te hong pia khempeuhte zong lungdamna thu hong ko i hi ing. In ah lungdam mahmah ei. In ah tuni in ah i kigen ahi maw, Zomite tua i pai dan lianin i pai tohtoh a, i dinmun danin i om om a, i pai tohtoh le kipumkhat lo in ah, i kipumkhat lo a tua i pai dan i paipai le i mai-ah i tuak ding ahih leh CNA, CNF, Hakhate khut sungah i gam i lei i tung ding a, i minam ut in ut tei ta kei leng, i minam bup in ah Laimi i suak ding a, i gam Lairam hong suak kha ngeingei ding hi. Tua hun hong tun man ah kipumkhat in i lungsimte khel in ah kipumkhat in ah na semkhawm ni Zomi u le nau kuamah ciat aw cih tua tuni in ah tua teng a kigen khawm le a kikum khawm to hi hang ei. In ah kong gen beh nop khat ah tu in ah, i la vai mah gen nuam hang in ah la pen tu in ah, nunga kong gensa hi maw? Dahna khat i tuakna hang in ah, Pa Lian Za Nang in ah hong nutsiatna hang in ah, a sanggamnu Nu Hau Deih Ning a ding a, a thuakna teng ka ngaihsutsakna hangin la pen i phuah pen tu in ah a music hi kal sung man siang thei kha ding in ah mai kal sungah, studio lamah paito thei ta ding in ah maban hong paito to ta i man na lungdam hang in ah tua pen, i man kuan lamah zong tu in ah zani a minute 10 sung khawng a hong tung ziau la khat hi in ah tua i kamgente Zomite kipumkhat thei loin tua bangin i pai tohtoh leh Zomite pen hamsatna i tuak kha ding hi, i maban a hamsatna tuak kha ding hi hang cihte khawng ka ngaihsut toh teh la khat hong tung ziau khat om in ah tua pen Takheh Zomi cih a thulu a i koih a, tua pen tu in ah la hong bawlsak ding a, a aw hong thuahsak ding a, lamal khempeuh pen hoih taka ka sitset khit in ah la aw hong thuahsak ding, hong bawlsak ding ahi Sia V Nun Lian tawh zong den mahmah zong kiho khin ning in ah, vaitam nei keng in ah hong bawl pah ning in ah a sa ding, zong zani Salomi tawh zong kiho khin ing in ah Salomi in hong saksak ding in ah aman zong vai dang nei keng in ah nang ah hih Topa ni hong ci bilbel huai man in ah hih la, i la zong Takheh Zomi zong, kha 10 kha sung in ah man siang kha dingin lamen hang in ah tuate zong YouTube mah panin ah upload to zel ding hi mah bangin ah YouTube ah na ngaihnop na zaknop zel le subscriber pen na bawl hamtang zel, na hong bawlsak nai lote na bawl zel vo maw? Tua hi leh nang pen i upload hunhun in ah, i post hunhun in ah mu pahpah zel ding, ngai kha pah ding, view kha pah ding hi teh cih tua teng la vai tunin a kigen to hang in ah tua dawng Pasian min phatna le Zogam Nuam tawh tuate, dawng khat pen Lung ka lau lo cih tawh tua dawng thum pen siapa Sia Thang mah a aw zong dingin ngak tei kei kai phot ni in ah tua dawng khat pen Takheh Zomi ahi leh, V Nun Lian maw in ah hong bawlsak ding hi a aw maw cih tua teng a kigen to hi hang ei, lungdam mahmah hang ei leh mailam ah zong kimu to zel ni in ah, i dinmun, i Zomi, i gam, i Zogam, i dinmun dante kikum to khawm zel ding hi hang ei cih tua tunin tua teng a kigen hang ei, lungdam hang ei maw? Kimu to zelzel nen Zomi khempeuh i omna ciat ah Pasian in cidamna, daupaina, lungnopna thupha hong pia kim ciat ta hen aw.